Orwezo oru ruhairweyo abeebembezi ba disiturikiti ya Rwampara kandi omukoro gubaire aha mbuga nkuru za disiturikiti egi. Eriizooba twatunga omugisha gw'okugaba orwezo orwa Ferti Plus Fertilizer ei gavumenti etuhaire erikuraba omu kitongore kya Ministry of Agriculture. Tutungire enshaho 650, buri nshaho eine kilograms 25. Enshaho ezi twaziheereza cooperatives ishatu omu disiturikiti eya Rwampara. Fatarayiza egi gavumenti egihaire abahingi okwenda kutungura omutindo gw'omwani gwabo na munonga abo abantu abashazire omwani gwabo ebiti by'omwani ebikuzire ebitakyera ebitakitaho omwani murungi gavumenti nebahiga ngu babishare then bamara kubishara bateho ekigimusa eki bamara kutaho ekigimusa eki omu meezi nka mukaaga omwani gwo gwatandikire kwana. Rdc wa Rwampara, Harriet Nakamya ayorekire okukwatwaho ahabw'abahingisa abatarikukora murimo gwabo okutunguura obuhingi n'oburiisa. Visit farmers if you can. Titurikwenda orweju oru abantu bagyende batandike kuruguza barubiike omu nju zaabo bareme kurukozesa. So nabeshengyereza kandi nimbaragiira no one forced you to apply those jobs mukore omurimo gwanyu mutuyambe. Ekindi DPO Honourable yakigamba niinyenda data. Twaba twine coffee farmers, who are those commercial coffee farmers? Rwampara twine omugisha gw'abantu bakukunda kukora kandi ekintu ky'omwani tukakitandika kare. Nangambira abu nanyine aha ngu quality y'omwani omu ihanga ryona nibagireeba Rwampara na munonga egi information ningiiha omu bashuubuzi abakugura omwani bakugutwara. Nimukompitinga n'aba Bugisu. Kwonka ekyo nikireetwa ki? N'okufayo ahabw'okuba waaba nooyenda kuhinga omwani murungi, torikugutunga waaba noogushoroma, kureka noogutunga oku waatimba ekiina. Abatungire orwezo basiimire gavumenti ahabw'okugyezaho kutunguura omwoga gwabo ogw'okuhinga omwani. Omwani gwaitu nigwija gwera gye, amatungo gabone ekyokurya kandi naitwe tubone entaasa y'okushomesa abaana nana okureeberera amaka gaitu. Twihemu kingi ekiiriireyo ahabwa gavumenti kutuheereza fatarayiza egi. Nitusiima munonga Purezidenti Museveni. Ebi ebyoma n'ebikuyamba omu artificial insemination ninga okuyamba omu kutweka ente amaizi agarareetere ente zazaara enyana kandi zagira amate mingi. Kashakwa Susan Charles. Itwe nk'abebembezi ba Rwampara disiturikiti.